24 anos de luta, de resistência, igualmente 24 anos de independência. Maibé, kona-ba atividades ka dezenvolvimentu, ha'u haree seidauk másimu. Seidauk másimu. Maibé, ne'e kompeténsia be na'i-ulun sira ne'ebé maka agora daudaun iha parlamentu, iha governu, sira-nia esforsu para depois halo nu'usá para buat hotu-hotu bele la'o di'ak tuir ita hotu nia hakarak. Liuliu iha área saida tuir ita-nia haree? Iha aspetu hotu-hotu, la'ós be mezmu ke iha be dezenvolvimentu em geral, agrikultura, por ezemplu, edukasaun, saúde, polísia, militár, et cetera, et cetera. Kona-ba lideransa, iha hela unidade. Só ke demokrasia ne'e, ninia lala'ok maka ne'e, ida ko'alia kona-ba nia aspetu pozitivu, seluk ko'alia kona-ba ninia aspetu negativu. Ida-ne'e mak bolu dehan demokrasia. Iha aspetu pozitivu, negativu. Ida ko'alia ninia aspetu pozitivu, seluk ko'alia ninia aspetu negativu. Ne'e maka normalmente, ou baibain ita akompaña iha parlamentu sira diskute hela ne'e. Jerasaun foun ne'e, ha'u hanoin ne'e tenke esforsu, esforsu másimu. Tenke estuda maka'as. Tenke haka'as an maka'as para depois bele Timor bele ba oin. Por ezemplu, ha'u ko'alia hanesan ne'e. Ami uluk iha ai-laran, ami husi lorosa'e mai ami Tetun la hatene. Se ba seguransa karik, ba produsaun karik, seguransa la hatene. Ita la entende malu. Mas tanba ami-nia unidade metin, ami halo konke lori be ukun-an ne'e mai to'o ne'e. Entaun, juventude, joven sira mós hanesan. Tenke hamutuk. Buat ida perguruan ne'e la'ós la di'ak, di'ak. Só ke sira-ne'e lori ida-ne'e hanesan ba fali ba ódiu, ba fali vingansa, ida-ne'e mak la di'ak. Buat ne'e di'ak, ne'e maka tenke unidade. Ami-nia ne'e, ami bele kritika malu, ami bele korrije malu, ami bele kastigu malu, mas ami nunka be baku malu, nunka hirus malu. Loron 20 fulan Maiu bainrua, ne'e ita-nia independénsia tama ona ba 24. 24. Buat hotu la'o di'ak. Ita hanesan agradese ba Na'i Maromak ho matebian sira, erói sira, hodi lori ita mai to'o independénsia to'o ohin loron. Maibé iha mós fallansu buat balu ke la la'o daudauk, mas seidauk bele dehan katak la'o to'o susesu tanba husi dezenvolvimentu nasionál. Ita-nia povu kbiit-laek ne'e iha foho ne'ebá barak. Na'i-ulun sira hela iha vila. Sira nunka tau matan ba ita-nia povu kbiit-laek sira ne'ebá. Sira halerik. Dezenvolvimentu la'o hela. Mas lapangan kerja la iha. Ita-nia joven sira barak mak halai ba liur. Sira ida buka ninia dalan, balu liuhusi governu. Ne'ebé karik bele, Estadu agora ne'e, Estadu oin mai, hanoin oinsá para loke lapangan servisu ba iha nasaun Timor-Leste para ita-nia joven sira-ne'e bele servisu iha ne'e. Tanba ita ukun-an ona, ita tama ona ba ASEAN. Ne'ebé ita ne'e, Timor-Leste ne'e, mós iha ona be internasionál nia matan katak ita ne'e ukun-an rasik. Tanba ne'e husu ba na'i-ulun sira para loke netik lapangan kerja, servisu para ba ita-nia povu sira-ne'e bele moris. Selain na'i-ulun sira maka mai diskute malu iha parlamentu, la ko'alia kona-ba povu nian, maibé sira ko'alia kona-ba sira-nia interese de'it. I povu iha área rurais ne'ebá ne'e halerik nafatin. Ita bainhira ko'alia kona-ba restaurasaun ita-nia independénsia, ita haree istória 75, 74 ne'ebé ita proklama ita-nia independénsia 28 de novembru, ne'ebé Fretilin proklama independénsia unilateralmente. Ne'ebé bainhira iha 7 de dezembru Indonézia halo invade Timor-Leste, hahú husi tasi Kalohan no Raimar. Indonézia nia ezisténsia durante tinan 24. No iha 99, Timor-Leste hetan ninia independénsia, ne'ebé liuhusi konsulta populár. Husi konsulta populár no iha 20 de maio 2002, ita restaura ita-nia independénsia. No ohin loron ita restaura ba 24 anos ezisténsia ita-nia rai. Husi ezisténsia ida-ne'e, Timor-Leste hanesan país ida ne'ebé demokrátiku, ne'ebé mak iha faz parte iha Ázia, no mós faz parte ita servisu no kolaborasaun hanesan mós parte iha CPLP. Ho komitmentu sira-ne'e hotu, Timor-Leste ho ninia figura rezisténsia ne'ebé kontinua dirije ita-nia país ne'e. Mezmu ke ho dezafiu no obstákulu ohin, maibé Timor-Leste iha komitmentu nafatin hodi servisu maka'as liután, hodi kore povu ida ne'ebé moris ho dezafiu no obstákulu, no kontinua moris iha izolamentu nia laran ba dezenvolvimentu. Maibé governu ida ba governu seluk kontinua iha komitmentu para hadi'a povu nia moris. Liuliu ba ita-nia Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál ne'ebé hahú husi 2011 to'o 2030. Ita kompleta ona tinan 24. Maibé ita-nia dezafiu nafatin liuliu ba área infraestrutura, kondisaun saúde, eskola, no mós defeza no seguransa, liuliu parte iha marítima, sei kontinua obstákulu. Maibé ita haree ba, liuliu ba ita haree husu ba ita-nia líder istóriku sira atu nafatin iha komitmentu, nafatin para unidade, para lori Timor-Leste ne'e ba oin nafatin. Mezmu ke ho dezafiu, maibé ita iha komitmentu nafatin no hatudu ba mundu seluk katak Timor-Leste nafatin iha evolusaun, dezenvolvimentu, faze ida ba faze seluk. Ita-nia atinjimentu ba tinan 24 ne'ebé ita agora daudaun moris ba. Ha'u hanoin iha progresu barak ne'e ita, através da medida konkreta sira ita bele dehan ita iha progresu barak. Hahú kedas husi 2002 to'o agora iha governu tranzisaun ONU nian, to'o agora ita bele haree aspetu prátiku sira barak loos. I nu'udar joven, ha'u haree buat ne'ebé fó esperansa mai ami nu'udar progresu ida ne'ebé governu estadu oferese mak hanesan fó oportunidade ba joven sira atu esplora sira-nia an kualifikadu iha área edukasaun, liuliu fó scholarship ba joven sira. Ida-ne'e progresu ida. Tanba ita bele dehan, sein ida-ne'e joven sira balun ida ne'ebé iha hakarak dezenvolve, sira dezenvolve de'it. Balun ne'ebé la iha esperansa liu atu hetan edukasaun di'ak, sira labele esplora sira-nia intelektu ne'ebé iha. Entaun ha'u hanoin kona-ba progresu ne'e barak loos iha instituisaun sira relevante, kona-ba estadu nian ne'ebé oferese, instituisaun privadu sira ne'ebé oferese, entaun ida-ne'e nu'udar progresu ida ne'ebé estadu hamriik no oferese ona ba rai Timor, ba timoroan sira, liuliu mai ami joven sira. Entaun ne'e progresu boot. Buat ne'ebé ami, nu'udar joven, ami hanoin presiza hadi'a mak sistema sira. Sistema sira la'ós ha'u de'it mak kestiona, maibé mak barak kestiona. Sistema edukasaun, iha ita bele dehan, sei presiza hadi'a. Ita bele dehan presiza hadi'a. Iha depois, fatores importantes sira iha estadu hanesan saúde mós presiza hadi'a. Presiza hadi'a em termos de estrutura, em termos de ema ne'ebé tenke asume responsabilidade. Ita labele halimar ho fatores mais importantes sira iha estadu ida-ne'e atu nune'e ita-nia povu ida ne'ebé sei simu fornesimentu sira-ne'e labele sente dezanimadu ho buat sira-ne'e. Entaun, ha'u hanoin ita presiza hadi'a barak atu nune'e ita-nia progresu ne'e pozitivamente la'o i di'ak, atu nune'e ita bele sente katak ukun-an ida-ne'e ba ema hotu, la'ós ba ema balun. Hanesan joven, kontribuisaun saida mak joven presiza fó, nune'e bele hatudu prosesu dezenvolvimentu nasaun ne'e? Hanesan joven, iha slogan balu ne'ebé dehan joven mak futuru ba nasaun. Ida-ne'e loos. Ida-ne'e loos, i iha parte seluk, joven mós sente an katak la'ós futuru de'it, maibé tenke hahú kedas iha momentu ohin, prezente. Atu nune'e iha to'o iha momentu futuru, ita labele hakfodak ha'u atu halo saida. Entaun, joven, ita presiza nafatin atu aprende, aprende ho katuas sira, aprende ho maun sira, ida-ne'e mak importante. Entaun, liuhusi momentu sira hanesan ne'e, entaun ida-ne'e oportunidade ida atu ita esplora. Esplora, aleinde ita prepara ba futuru, ita mós prepara kedas ohin, nu'udar ida ne'ebé servisu prezente ba futuru. Ha'u hanoin, buat ne'ebé importante liu ba joven sira mak presiza aprende barak liu i servisu daudaun ba futuru. Naran kompletu.